Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Positutudo rohakku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang haguguun, manang akka namasa nuaing, manang akka namasa rosugut. Dang tarbahe ni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, marhite-hite Kristus Jesus Tuhatay. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatudusan. Hodo silehon apul-apul tu akka na marsak roha. Hodo silehon gugu tu akka na gale. Asi maroham. Tata ma akka na marsak roha dot akka na hona pangujunan. Say tata ma hoy-hoy na sida. Jala paluan na sida siyan hagugutani. Asa patar di ida na sida. Hodo pangurupi. Haporusan dohot pangaramoti di hagugutan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Hatani debata songosikat ni pati di minggutta di bagasa sadarion. Di mana tersurat di buku Joshua. Bidu sada ayat welu do Asia. Songonoma di dok disi. Unang meret buku ni patikon sian pamangammu. Saya pikir-pikiri mai ariad dohot borngin. Asa diradoti ho jala di patupaho. Hobbar tu sudena tersurat di bagasani. Asa marutung ho di akka dalanmu. Jala marmulia parulaunmu. Dan ungah hudok tuho. Pirma todim jala marsihot. Unang manodit-nodit roham. Jala unang tahutan. Ay jahu bade batam dodongammu. Manang dopak dia peho mangalakka. Ido sahatna. Atong rak mangidugugu mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata. Say pargugui mahami. Mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Maredehita.
tanagudangi tu adopan di debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomor hamida hamatian ni pardosa. Mula manian parjahati tu madikod dalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani i uban hu pangidohami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sudah dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga taringot Tuhan sesanyak kadosatta martang yang mahita. Songonodo hatani Jehovah. Unang ho mabiar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu ahu napuna ho. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Maredde hita. Tabigima hatani debata turpu epistel di minggutta sadarion di mana tersurat siap buku Jakobus bidu 2 mamuka sian ayat 2 sahatu ayat mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 10 tolu marsika soring mahita majaha di ayat 10 tolu norak mahita. Tangihon hamuma ale akka dongaku nahina holongan. Dadi pilih debata akan napugos di portibion asa mamora nasida marhite-hite haporsiaon. Jala panean di harajaon na pinarbaga-bagana tu akan naholong roha di ibana. Dan nasida do mangisahi guarna na dinggani naung diguarhon Tuhamu. Alai molosi idabuhi hamu na mangulahod dosa do hamu disi gabe di humamu patiki hamu songon pangalaosi. Ay ibana na madok unang maho mga lakup laos ibana do madok unang ho mamunu asa molo so mga lakup ho alay mamunu do tong do ho pangalaosi di patik. Rak mahita di asap tulu
uhum naso marasini roha matu naso mangulahon asini roha namonang do asini roha maralohon uhum ido sahatna martua do akan atung mangion hatani debata jala naupiopsa amin marede hita. Taha tidak kema haporsiau tai songon nahina tidak koni dongata sa haporsiau di sadok portibion rak mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asyatot di porbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanu atoru dumitanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai disima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni ala Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogut daging halak nang mate dohot dihangoluan na sora suda amin. Tabigima titing akan masa di huriata nasa minggu. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-ihut matiting namar ragam di Minggu 5 September 2020 sada. Napar jolo guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion Minggu pasapuluh paton dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu Pirmatodim unang hota hutan. Napaduahon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu dipatupa secara virtual marhite Zoom. Mulai pukul 10 tolu, ling Zoom disagiho pemusai marhite WA grup ni sektor tabe. Napatuluhon kelompok sektor tu par minggu tanggal 12 September 2020 sada. Napar jolo pukul 7.30 sektor Betania, Galatia, Filipi, Dohot Kanaan. Napaduahon di pukul 10 sektor Nasaret,
Judea, Efesus, dohot Bethlehem. Napatuluhon pukul 10.05 sektor Sion, Roma, Kolose, dohot Korintus. Napawaton pertangyangan sektor, pidangi doma asa tapatu pertangyangan sektor di Jabut Taganup mangihuton secara live streaming naung pinatupan ni Huriata di channel YouTube HKBP Cimanggis ima di hari Rabu tanggal 20 September 2020 mulai pukul 20 pelia pertangyangan boy mata pasahat marhite parhalado sektor tabe. Napalimahon PA Parupuan di hari Selasa tanggal 1 September 2021 patupa PA Parupuan do secara virtual marhite aplikasi Google Meet. Mulai masuk pukul 10 sia WIB. Link Google Meet disagiho pemuse marhite WA grup sektor tabe. Pinangido matusude ina parupuan ni Huriata asa maddohotisa. Napawanopon pasahaton sertifikat tu anak berprestasi nunga dipatupa pasahaton sertifikat tu yanakon ni Huriata di parmingguon na kening pagi pukul 7.30 godangna 20 halak. Napapituhon padidion nabadia di hari Minggu sadarion di ibadah pukul 10 di patupa Huriata do ulau padidion nabadia tuaka yanakon ni ruas ni Huriata torop ni dana nana yang terdidi ono palak tapatupa may dong sipul papungupelia paduahon. Pawaluhon pelantikan panitia pesta tahun pemberdayaan dohot pesta Gotilon. Di minggu sedarion di ibadah pukul 10 WIB di patupa do acara pelantikan panitia pesta tahun pemberdayaan dohot pesta Gotilon tahun 2021 tapatupa may dong sipul majahatiting laos dilehom matiki madok hata sian ketua panitia. Anon SK di sahahok kami ma dong sipul majaha titing. Napasiahon pelepasan anak sekolah minggu masuk tu remaja. Di hari Sabtu 10 September 2021 naroon saud do patupota acara pelepasan anak sekolah minggu kelas 8 doho kelas sia masuk tu kategori remaja acara di patupa marhite Jum. Masuk mulai pukul sia waktu Indonesia Barat. Napa 10-hon pendaftaran belajar SIDI tahun 2021-2022. Mulai minggu tanggal 22 Agustus 1 minggu 12 September 2021 tabuka do pendaftaran marguru malua menang belajar SIDI tahun ajaran 2021-2022 di Huriata. Sialani terdaftar homa aka yanak kota naneng madohotisa huhut mabuan ganup bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Pas 12 hon kotak gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP. Di patupa Huriata do di gereja ima kotak gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP boy may tapasahat dalat mendukung dana pensiun HKBP asa mardalan doho denggan. Pas 10 toluhon titing parbogason. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardong asari peomma yoga perdana Siregar anak ni hala amata kondar Siregar tubuni hala inata tiramsa boru hutagalung alamat nasida Jalan Dongkal nomor 57 RT 6 RW Tolu Sukatani Tapos Depok Sian Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot Orwana Henni Apriana Sidauruk boru ni hala amata Elkron Sidauruk nahinan tubuh ni hala inata Romasda boru Siregar alamat nasida Kampung Sindang Karsa RT 4 RW 10 Sukamaju Baru Tapos Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 September 2021 di HKBP Resort Cimanggis. Pasapuluh paton torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 20 Agustus 2021 340 halak. Pelia bulanan dohot tahunan torop napasahato pelia bulanan di bagasan mingguan 10 kepala keluarga godangna 3.450.000 rupiah. Ruas nama ulang tahun kelahiran 54 halak
Ulang tahun pernikahan 5 kepala keluarga. Padita dohot sude parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 30 Agustus sahatu tanggal 5 September 2021. Hatane debatana pasit kopolas nero hamuna tersurat di pesalmen Biddu 20 tolu ayat 6. Tongot taheding bahasa dohot asini roha mangihut-ihut au seliling au mangolu. Jaladung mulak ahu masuhaku mabagas ni Jehovah saliling lelingna. Parhepengone huriata. Tu huria 12 juta siaratus 60 ribu. Tu pembangunan 2 juta 410 ribu. Tu pusat 747 ribu. Amplop diakoni sosial 2 juta 621 ribu. Jumlah 10 juta 200 ribu rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu parhalado rade dohami padengkat tosa. Songoni mati tim namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhatta ma pilihan bain sangap di goarna. Amin. Ujahau kaima SK Panitia Tahun Pemberdayaan dan Pesta Gotilon. Surat keputusan nomor 5 strip miring SK strip miring 20 lalu 14.0 sada strip miring walu 2021. Pengangkatan Panitia Tahun Pemberdayaan dan Pesta Gotilon HKBP Resort Cimanggis tahun 2021. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis yang berkedudukan di Jalan Rabogol kilometer 33 Cimanggis Depok menimbang perlunya untuk menyegarkan makna sejarah berdirinya gereja HKBP Cimanggis, membaca Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 8 pasal 28 poin ketiga halaman 171 dan petunjuk pelaksanaan Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 halaman 291 HKBP tentang program kerja tahunan gereja yang disahkan dalam rapat jemaat atau rapot huria. Memperhatikan program kerja HKBP Cimanggis 2021 rapat huria Minggu 6 Desember 2020. Hasil rapat pemilihan pembentukan Panitia Tahun Pemberdayaan dan Pesta Gotilon HKBP Cimanggis Jumat 27 Agustus 2021 di HKBP Cimanggis memutuskan menetapkan mengangkat nama-nama pada lampiran surat keputusan ini sebagai Panitia Tahun Pemberdayaan dan Pesta Gotilon HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dengan ketentuan sebagai berikut. A. Mempersiapkan segala sesuatu yang dianggap perlu untuk menyelenggarakan kegiatan tahun pemberdayaan dan pesta gotilon HKBP Cimanggis dalam tahun 2021. B. Mencari dana melalui berbagai kegiatan sebagai penunjang untuk anggaran huria HKBP Cimanggis 2021. C. Berkoordinasi dengan Uluan dan Parhalado dalam pelaksanaan tahun pemberdayaan dan pesta gotilon. D. Memberikan laporan pertanggungjawaban tertulis ke Uluan dan Parhalado pada akhir kegiatan tahun pemberdayaan dan pesta gotilon. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya surat keputusan ini akan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Cimanggis pada tanggal 27 Agustus 2021. Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort HKBP Cimanggis, Pendeta Immanuel Panjaitan, Master Teologia. Dong di jahahok kamen non, aka guarni amang dohot inang sebagai panitia Roma Hamu Sada-sada Tujolo. Dung dilantik amang uluan ni huria anon SK di pasahat amang padita uluan ni huria tama
secara simbolik tu ketua panitia tahun pemberdayaan dohot kotilon. Sonari hujoho kami mah Roma hamu tujolo amang dota minang. Parjolo ketua amang Roberto P. Napitupulu ST. Roma hamu tujolo amang. Wakil ketua Ketua Teddy Siagian. Sekretaris Amang Lamhot Tugatorop, Sarjana Ekonomi. Bendahara Amang Manat Nainggolan, Sarjana Ekonomi Master Manajemen. Seksi Dana Ketua Koordinator Amang Manahan Lumban Tobing. Anggota Sia Sektor Nasaret Inang Riris Borusianturi. Inang Masri Borusi Majuntak. Sia Sektor Judea Rapina Gultom. Sian Sektor Judea Nursinta Boru Butar-Butar Manang Nonya Aritona. Sia Sektor Sion Amang Leo Henry Lumban Gaol. Amang Pahala Pandiangan. Sektor Betania Inang Rismawati Boru Sidabutar Manang Nonya Purba. Amang Guntur Manurung. Sia Sektor Roma Amang CST Irwan Siagian. Inang Marsinna Boru Munte Manang Nonya Manulang. Sia Sektor Filipi No Rauli Boru Butar-Butar dohot Inang Rusmawati Boru Sidabutar Nonya Ambarita ditabai amang calo situa HM Manurung. Sektor Galatia Amang Ahutman Manalu dohot Inang Lasma Boru Simbolon. Sia Sektor Efesus Apriani Boru Siagian Manang Nonya Sihaan dohot amang situa T Sianipar. Sian Sektor Kolose Amang Abdul Pasaribu dohot amang Joslen Manalu Rumah Butar. Sian Sektor Bethlehem amang calo situa Freddy Siahaan dohot amang Droganda Simajutak. Sian Sektor Korintus Inang Jojor Uli Boru Saragi Manang Nonya Siagian dohot Inang Roswita Boru Huta Barat Nonya Simanung Kalit. Sian Sektor Kanaan Emmi Boru Aritonang Manang Nonya Silaban dohot Inang Tiar Boru Sinaga Nonya Sibolon. Seksi Kegiatan Koordinator Marta Boru Manurung Sian Galatia. Seksi Acara Hiburan Koordinator Amang Oberlin Simamora Sian Sion. Amang Friston Sihite Sian Kanaan. CST Parbona Sia Silitonga Sia Filipi. Perikson Siburian Sian Bethlehem. Perlengkapan Koordinator Situa J Siregar Siat Bethlehem. Anggota Johan Silalahi Henrico Tarihoran Amsari Sitompul. Seksi Konsumsi Koordinator Calon Situa Hotma Boru Tapubolon Sian Galatia. Anggota Delima Boru Lumban Gaol Sian Galatia. Nonya S Silitonga Boru Hobing Sian Judea. Seksi Tamu Koordinator Inang Rosdelina Boru Tanjung Bethlehem. Anggota Rusmawati Boru Sidabutar Sia Filipi. Marsinna Boru Munte Sia Roma. Jujur Uli Saragi Sia Korintus. Roswita Boru Huta Barat Sia Korintus. Nonya D Tampu Bolon Boru Sihotang Sian Judea. Koordinator Lelang Kartini Boru Sihombing Sian Filipi. Seksi Acara Koordinator Situa Herti Boru Siaturi Sian Filipi. Seksi Kesehatan Koordinator Inang Rapmauli Boru Manalu Nonya Situa Huta Barat Sian Kanaan. Seksi Keamanan Koordinator Letnan Kolonel Purnawirawan R. Sihaloho Sian Judea. Pembentukan panitiai lomakubasi gamarhite sian pemilihan beli pilih ma ima aka ama
makubasi ima namarguar di tahun pemberdayaan HKBP tahun 2021 dohot pesta gotilon. Alani nunga tabigi jalanunga dibigi hamu amanami do innami na jongjong dison ima taringot tu kepanitiaan manang naparhubas nama kubasi di bagas kepanitiaan ini. Alani lantikonon nami ma hamu amanami do inanami di bagasan tikion melalui ketua panitia amang RB Napitupulu Sarjana Ekonomi sebagai ketua nasida ma pinasat anon tu nasida songon simbol tu hita sude aka SK. Jadi dok rohaku sian panitia ma ketua panitia mata jalo aka SKI ala nunga dong lengkap di baik kami di son. Jadi untuk mempersingkat waktu di bagasan tikion pinangido maju ke depan ketua asa dilantik dia marsi jalang mahita di bagasan tikion di bagasan guarni debata ama anak Dotto di Porbadia dilantik ma panitia tahun pemberdayaan HKBP 2021 HKBP Cimanggis doh pesta gutilon tahun 2021. Saya di pargogo itu hatta mahamu lau makubasi ulaun na pinasa ni tu hatta tu hamu asa marsangam guarni debata di tonga-tonga ni huriai. Amin. Pinasa matu hamu di AKSKI laho sagiong muna tu aka na di jahon akhirnya. Jadi mulak ma mandop kondison laos pinasa matiki tu amang ketua lao mandok kata. Tonari di pasata ima partikian tu amang ketua terpilih tahun pemberdayaan asa madokon hata sautik. Tongonima titing namasa doho si pamasao di mingguta sadarion. Sonari pasata ima tu amang ketua. Oras. Lihat ma di Wata, lihat di Abang Pandita dot sude amangina parhalado nami. Dot sude hita ruas ni Urieta KBP Cimanggis. Son nunga terpilih kami sebagai panitia ade pesta pemberdayaan dot gotilon. Atu penwek kami na jongjong ijulon. Kami untuk panitia tiki pesta tade, pesta ngoni maroa, dangarong naro di undangan ni Uriata. Jadi kedepannya peduli me ita sudi ruas tade. Kalau undangan sian Uriata, romania kita. Kautusan yang ditutup siang ganup sektor. Jadi mau lihat ma kami jongjong di son sebagai perpanjangan tangan di Huria mangulahon alai rodangarong dukungan sian nama nami nanami lalu narus ni Huriata yang boy kami mangulahos sade. Jadi bobi ma di sude amangin apa halado nami deh. Nakina dong do di jahaon amang situ amang dulang di ting deh. Poin C. Sudah koordinasi parhalado do uluan tu panitia deh. Poin C deh. Jadi mos do di sopang iruan nami tu sudah amangin apa halado nami. Saya dukung kamu hami deh. Jadi Molarong rapat minimal kon hadir hamu 50%. Orang hadir hamu awak diri sebagai ketua mengundurkan diri ya teh. Kamu mah parhalado non bangulah usah. Jadi gomos do pengiduan nami son ikonarong do support muna teh kabak parhalado nami. Udang tidak mau tahu hamu hati emang inang. Jadi mah pengiduan nami sudah kita ikon retama mangulahon teh.
optimisme kita. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Jadi besok kami sebagai panitia pangedua tu ita saluna asa kalian ma siar rohata maulaun mauleate ma dituata horas mari ita saluna. Tau du tema muse acara parminggota maret de hita laos di somma hita papungupelian sada atu huria sada betu pembangunan.
kami ni debata na sumurung sian saruhut na roha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Oras madi hita salutna. Amanami dot inanami nah hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus dia di bagasan tes Yesaya 35 hujaha masian ayat 4 ro di ayat 10 songonom madut disi dok kamu ma tu akaparroha na tahuton firma to dibuna unak kamu mabiar idama deba ro martubulhon dohot mamalosson rodo ibana tongon paluhok kamu buhan nama disi mata ni halak nama pitung jala marbinege bahenonna pinggol niaka nanengel marhajing jang ma disi halak napapang songon ursa jala maria ria dilani halak nangu ai marbuhal-buhal ma aka aik di halongonan jala sungai di adaran jala tano hasang situtu gabe tau jala tano bakal-bakal gabe parmualan ni aik di inganan pangulonan ni naga naselaun tubuh arung don tolong adong huhut disi dalan balobung dohot dalan nabulun natargoar dalan nabadia dang jadi mamolu siani halak naramun jala nasida napunasa manang ise nama dalani gari aka naoto dang tagamon lilu dang adong disi singa jala nasotupa boluson ni binatang panoro manang jupang disi jolma aka napinalua merdalan disi jadi mula masugut halak akan napinalua ni Jahoba jala Maria iya ro tu Sion jala mar halalas ni roha saling liling na di atas ulu nasida dapotan hilas do las ni roha nasida alai ma porus ma anggo arsak dohot hoi hoi ima sahatna hurian itu hata nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na patut kita marlas ni roha jala mandok mulyate di Tuhatta teh alabui di bagasan tikion rap hita marpungu di bagas joro ni Tuhatta jala di bagasan tanyak tapi anggiap ma nang tuju luanon lam tu sehat na lam tu dinggan na kondisi nadong di tonga-tonga ni akaluat tadi son nang termasuk di tonga-tonga ni negara bangsota nang na di Portibio nate jala memang sada parukilo bulu do boy do honon na binolus ni akajol mana di Portibio no aingon nate alani pakorhon ni aka pandemik na say taduk ate di bagasan tikion alai posro hatta di hita saluhut nah tutu hatta babua saliling hita toktong di bagasan sada panguluyon di nalaho menerapon prokes ido dalana di hita asalam dinggan nang di pardalanan di sudi aka ulaon di tonga-tonga ni ngulutas ganupari nang di tonga-tonga ni huria losido nang di bagasan trupuk jamita imana hujahan nakiningan sada suara doi sian panurang Jesaya tu tonga-tonga ni bangso ni debata bangso Israel ujui dinalau paingot tontu bangso mi pabuah adong do sada kondisi nai baru na ikon lenon ni tu bangsoi ala di bagasan tiki di nama katai Jesaya tu tonga-tonga bangsoi nunga dia do panasida ma imana di dok parhatu banoni ya teh manang penjajahan sian negara manang bangso nagugu hati hai ima bangso Babil
jala bangsa Odo boy dalam sejarah na mambuan bangsa Israel dihidat manang dibuan tu sedan inganan jala di sido na sida di parkarejohon di bagasan tenaga kerja kasar jala di sido na sida di pasiak-siak di luati laho mangului na nidok ni parhuaso hati hai ra boy do tahilalate molo sian ngulu ni hita jolma molo nunga di bagasan penjajahan di bagasan parhatubanon di ngulu ni sada jolma secara politis ba odo sada ngulu nama saya hacit jalana paet ate unang jo dijajah secara politis songona terjadi di sejarah ni sada negara haruhi tapi nang di negara na merdekaon molo nunga dijajah secara ngolu siganupari baik dari sisi sosial ekonomi apalagi di tonga-tonga ni akapar nguluatta siganupari adong pembatasan dan adong bola sita tongdong masih hacit doa te basa rupa do song kita nuaing masih mangulu di pembatasan ate soboy hita jonok-jonok soboy hita jonok-jonok hudul ay kon adong sada meter mana sada setengah meter soboy hita na di dok prokes ate soboy do berkerumun nang di pesta pe nuaingon teida mate dibatasi donian dang boy lo bisa tulupulu enat pari ni doho tada pesta di sada pesta badang adong dabui ikon apala terbatasian ate bah ngiri dua pete molo nunga dibatasi haruna si songoni be lugundur ha apalagi di tonga-tonga ni nguluta songona udok nakini secara politis dan adong kemerdekaan dan adong jaminan hukum dan adong jaminan di ngoluna sonang lau mangule ulonna alani ima panosak huaso namasa di tonga-tonga ni ngolu na di Portibion na odo na di suaron si Jesaya adik pe bangsoi ikon terjajah dohot na di parhatuban ni ngolu na sida ale na di paingok di son anggo hapor seao di ngolu ni jolmai unang gabe terjajah unang gabe tarihot gabe di parhatoban di bagasan nguli colma idom bani gabe di suaron nasida ma hatap panuri rangonon sada pakirimon imana didok nakiningan dihatai nakiningon marhajingjing jang ma disi halak napapang songon ursa jala maria iya dilani halak nangu na ai marbuhal-buhal ma ai di halongonan jala sungai di adaran buhan nama disi mata ni halak nama pitung jala marbinege ma bahenon na pinggol ni akan anengel dolapatan nei di hataon jesayon HP disi di bagasan ngolu ni halak naptar parhatuban ternyata dia mu ama nami di ngolu di hita halak na porsia HP na masa di tonga-tonga ni ngolu taon molo nunga HP mangolu pakirimo ni ngolu ta tutuhani paru kilon manang songo dia pe dan gabe abat-abat di ngolu ta ima dinalaho marpakirimon nadinggan di bagasan di bata memang adong do halak nama lo nama dok ai buama amang molo nunga setebi butuan nama le boiba sonang kojolo bosur do iba asa boy marede dok nian oma secara rumusan di hajol mauni ate di hasiangan buama iba boy sonang amang molo akasi dabu-dabu ape moru do di bagas ngoluon buama boleh sonang iba itu merupakan sesuatu pertanyaan secara kemanusiaan kita jol madu ya teh boy do tahila late ale molo nunga gudang akasi namot cukup akasi panganon dengan na aka ulau niba jala sonang nama iba masa bah dak tagamon dak marlas ni roha ibana
Ale di sondo diamu akamanami do inanami ditantang do ngoluta songon halak na porsiai ya teh. Dak sipata di bagasa ngoluta jupang ma songon natadok do nata parsita sitai ngoluta. Ale ati bea molo kita di noma mereng nasi songoni odo dalan laho papitahon pakiri mondo hapor siaot tatu debata. Ido adong saya di dok halak bahasa saya molo tadok kan manis jangan cepat ditelan, pahit jangan cepat untuk dibuang atau dimuntahkan. Banyak di tonga-tonga nih ngoluta napai tipe gabi ubat. Ido kan jaladak sude natonggi panganon hita jolma gabe bain las ni roha. Mereka kamu malah hita mangan tuh kan. Batabu do apalagi napere dialang marialang sudi. Pokoknya bicap bere bican adong dialang masudi. Alea hama duk saya talang batabu ba sebas sudah bah na merdekaun sebas do na mangal langun. Nah songo dia kan ape pitor asam urat nate. Tor kolesterol do. Pitor darah tinggi on do te. Alaniaha baima. Tonggi do nyalang. Ale boy do mampesain. Ale coba memolo didot napai ti. Bat talang ubat, ay gorna pe ubat detek pait do kan. Songon ubat malaria, Said malaria, pil malaria napai tani. Nyalang. Ale ditikin napai ti dialang gabe buah. Malum do kasahiti ya te. Magu do aka didok nakiningani aka bakteri-bakteri. Nah dong di bagian. Alanino di tonga-tonga di parngoluata ido nani dok di bagasan trupukon di haton si jesaya do asa jupang di ho pakiri mo nadinggan perubahan di bagasan ngoluon ima di bagasan ngoluon parjulu sali sotung mangasahon gogo do pikiran di hita jolma bang soipe nah diasakon di mana do gogona pikiran na ahan di dok nasida ada di bereng do ditiki disejarai di bereng ma bangso-bangso na asing bah boy do mangulu nasida boy do dengan ngulu nasida alai di somban nasida debata sileban debata baal mengapa tidak kita memberikan begitu tersongoni ma namurando hita tor mago ke setiap tahun nate olan di bereng do adong di dongan atar songona duminggan sian niba di tor diluli ma resep na ayah harus resep na pitor hatopo mamora oh do songono do pitor berubah apa belum tentu di perubahan na di bani banai cocok tu ibana songon dongania te belum tentu ai naung adung do di liang tu hatta di ngoluta sada perencanaan di tonga-tonga di ngoluta ikon hapus hatta du ya te alai Roma hita, nama coba doa mang. Asa tak coba jo asa dong perubahan. Apa di ngoluna ngadingkan. Dan nama dok dak perlu kita bimban sada evaluasi do mamban sada cara na asing alternatif untuk merubah kehidupan kita. Tetapi mari hati-hati. Ketika kita sudah merasakan aman dan kita merasakan dalam iman kita bahwasan apa yang sudah diberikan Allah bagi kita itu adalah baik dan tidak ada kekurangan sesuatu. Mengapa kita harus merubah kehidupan kita? Jangan-jangan mulut apa ubado songon naung di rencana Tuhan itu ngeluniba gabe tunai baru gabe dak songonido nah di dohani debata di tonga-tonga nih ngulut tahun. Itu syarat na parjulu sotung tak asakon gogodok pikiran tahun mate. Bang soi songonido ujungnya diri pun nasida dalam tambah dingkan ujungnya di parhatoban dan dia tu sibana anggo debata nasai manguluhon nasida sal nasai laoni ido na mamboan ngulu nasida gabe dengkan ai hobar tu pikiran ni debata do na ikon denggan ngolu ni nasida gabe denggan nang di akapar dalam nguni bangsoi apa dua hon diamu amanami inanami dia do na di son selain dak pikiran ta ima didok kata nakin pirma to dimuna unak kamu babiar
Molo didok pirmato dimuna unak kamu mabiar idama debata munai ro martu bolhon do mamaloson rodo ibana tongon paluah kamu. Artina odo jaminan niate di ngulut taon. Dan gugut tanak kiningani ale debata sadiri do namardalan di ngulut taon ate. Anggusian gugut ta ahamaya teh. Ale mulo toldi ni debata na tahapor siai marturasi di tonga-tonga ni ngolutta si ganupari marhite pangoleo tadi hatanai pamujio tadi debata do marhite akatangiang na saya toktong pajonok ko dirita tu adu pani debata sebetulnya ido na papir hot todita asa takas mernida anggo gogo ni debata ido sasitong na mangula di bagasan dirita dada gogot taiyate sadia ma gogot taiyate. Boy do tabuktiyo nate di ngolut taon nate kadang-kadang di tonga-tonga ni keluarga. Nung do makatidakon si bata, ay saya dia mapacarian nami amang, saya dia mapacarian nami nang. Anggo mangihuton ay boy do di parsikola na kaya nakonna satu sarjana, boy do di paborhaton sudia kageleng no tua ka ulo na denggan. Anggo sian ulau ni amatai do inatai dengan dong boy si pangasahonoton. Boy di paborhat ya nakoni gawe marhasohotan. Bahirana sohurang beate di bagasang ulun naon. Alaniaha ala nu ngapir todita tahapor siai di baen debata babua debatado namangulahoniate. Jadi gudang do. Nah patoluan molo taida di son bahwasanna molo didok debata ma didok di son buahan mana disimata ni halak nama pitung jala marbinege baheno pinggol ni akan anengel dok maharaji jingjang ma disi halak na papang dok songon ursa dok na asik tano hasang gabe tau jala dalan balubung dok dalan na bolon targuar dalan nabadia mamolus nima sisi aka halak dok denggan di bagas ngoluna babuahon tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, semuanya bisa dirubah oleh Tuhan. Dengan dong na mustahil ate, dengan dong na sotar patu-patuhani ngulut taon. Termasuk dia ke ulat taon ate. Boido. Ay si pata boido ragu-ragu hita alani situasi kondisi nuang. Ay covid do nuangon. Saya gudang do jama, ay covid do amang nuangon. Ayah hama, boi baenon. Nakpe di ulat tau pe, baru pesta ulang tahun hita. Tor pesta gotilon may, atar masih gotilon. Gudang ate. Gudang do si gotilot ta. Alaniaha ala pusro hata pirtol dita anggo debata tol mamasu-masu di bagasang ngoluta ale mulo tapake hodo gogodo pikirat tai di ngolutang semua tidak akan bisa kita mampu tumar dada tujolo pe pigalak pedang boy kita termasuk kita mengatasi akan masa di tonga-tonga di ngoluta ganu marsada-sada. Siapa yang bilang bisa kita jamin hidup kita dengan tenaga pikiran kepandaian manusia untuk menyelamatkan dirinya? Bisa ale molo nunga takas hati debata mardalan di bagasani kita berjalan di jalan Tuhan bukan di jalan dunia sekalipun kita berada di dunia kita berjalan dalam posisi di jalan Tuhan sebab kita tahu kalau kita berjalan di jalan Tuhan oleh karena firman Tuhan karena kita melakukan sesuatu yang baik di dalam Tuhan gelombang manang AHP di tonga-tonga ni ngolutta kesulitan apapun namasa di tonga-tonga ni ngolutta dak tagamu nate mabain hita gabe tarurak manang madabu hita di tonga-tonga ni ngolutta aide batado mandongani hita saleling hita mangula di tonga-tonga ni ngolutta AHP program tate di huriaon ahado program ni tonga-tonga keluarga marado kumni anakko dosongonaka hamu akan atoras membuat naka ianakonon kopir dok todita teh membuatnya anak tahun nate. Anggo mamereng tu kondisi mungkin tu depanan bang mabiar kita teh. Gudang dong aka kejahatan secara IT nuengon. Gudang dok kejahatan moral manusia sekarang. Bang luar biasa teh di negara-negara maju gudang dong mengalami sonari aka generasi muda aka yanakon mengalami ditindas digilas oleh dunia siber
Oleh karena apa? Informasi komputerisasi do akaragam sonarion mangaraji ngulin jolma. Jadi AHP boy do diula jolma marhite IT nakiningan tu diri do pikiran ni jolma. Ale ing mah tidak ada yang lebih besar daripada kuasa Tuhan bekerja dalam diri kita. Molo bangsoi sedia mah maradepun aka bangso Amalek, bangso Filistin, bangso Amon, nah belga di hati hai. Ale ahama di perjalanan sejarai, hola nama redi do bangsa Israel, hola na dinalau dihaliangi pe kota Jericho marupak hutai. Karena apa? Karena tidak ada yang bisa melebihi kuasa dan hebatnya, yaitu kekuatan Tuhan dalam diri orang-orang yang percaya. Alanido posrohatta dangadong naso tarpatu-patuhani imana di son buhan nama disimatani halak nama pitu. Dapatan nah oma keajaiban. Mapitung bangsoi mamereng masa depan mereka. Ale pukau ni debatama mata nasida mamereng tung mase balga situ tudo. Bahasa-bahasa ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni halak na porsiai. Marhajingjang ma disi halak na papang. Orang yang lumpuh bisa berjalan. Alaniaha boido ibana. Mardalan mangulau-ulau na. Hirana lupuon jolman waengong. Mamereng situasi. Ale boido mardalan di bain debata. Ai toldi ni debata do. Na mardan di jolona. Dia tidak akan lumpuh. Usaha itu tidak akan lumpuh. Orang yang percaya apapun yang dikatakan Mazmur 1 itu kan, apapun yang dia lakukan selalu jadi, selalu berbuah. Itulah orang yang hidup, yang percaya dalam firman Tuhan. Karena apa? Itulah kuasa Tuhan yang tidak bisa kita yang dangboi ulon deba nata ukur siap pikirat taiyate. Na alanido sada si pargogo madihita dihamu aka amanami do inanami di tonga-tonga ni trupukon. Ujung na bangsoon dung di parhatoban di palua de bata do 70 tahun na sida di parhatoban di paulak de batama tu Jerusalem. Gariada di Jerusalemi de bata sadiri do nama kapargogoi aka bangsoi gabe jongjong maharajao ni Israel di Jerusalem. Sahat tu partikianon nate. Totu dihamu amanami dot nami. Dang alani guguni bangsoi. Dang alani hapis tarani jolma. Dang alani bisuk ni jolma. Ale tung seda mana di bagasan trupukon. Tung gogo dohot pasu-pasu ni debatado. Nama ngering-ngering bangsoi. Hita pe sudah na pungu di son. Songo bangso ni debatado hita. Dipilit debatado hita marhiti Yesus Kristus. Asa gabe anak kondan do hita. Gabe panean hita di hangoluan di Arisogon. Jala panean nong hita di akaragam pasu-pasu di bagasan hita. Alani di do di bagasan trupukon pirmatodim. Unang hamu tahuton. Jala unak kamu godorun. Lapatan na tapahot mangoduta ulot tay di bagasan debata. Asa jupang ma akan nadinggan naro sian tuhatta. Amin. Martanyang mehita. Ali Tuhan di bata mulyante ma di sombaun rohanami di bagasan tikion Tuhan nabui marhite hatam di paborhat ho hami asa pirto dinami ali Tuhan mengadupi akar ragam siadupan nami di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami. Tuhan di bata molo mangihutun gogo pikiran do na adong dihami. Dak terbaik kami li Tuhan mangula manang AHP di Portibion. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni parsauran nami. Tang di tonga-tonga ni aka pakubesion di huriam. Alena pos do rohanami na pirto dinami Tuhan. Maka porsiai ho pabua. Hodo dongan nami. Jala dangadong naso tarpatu pahodo.
di ngulu nami. Alani halason nami ali parsaron nami di bagasan sadarion ali Tuhan dinaboi hami memuji pasangapun guar munabadiai doh dina manangihon hatami. Alani ali Tuhan di bagasan parsauran nami di bagasan tikombuanon nami di saluhut nali Tuhan. Sude nasa nanang huula hami di tonga-tonga ni perdalan ngulu nami tu bagasan saminggu naroon. Lah sahole Tuhan toktong napathot rohanami di nalahu mangului marsaur di bagasan hatam. Marhite aka pertanyaan sektor di ganup keluarga. Marhite aplikasi live streaming. Nah di patupa huriam ganup hari Rabu jam 8. Alani leo marohanami Tuhan. Rade hami ale Tuhan manangyon hatam. Asa siani do hami jupang. Aka parbinotuan na siakoi dumobi dalan ni pasu-pasu di ngulun nami. Lo si dua le Tuhan nang dipamasa diaka program di kategori ala le Tuhan. Ima diaka paropuan, PA paropuan, dohot nang diaka remaja, naposo bulung, nang di tonga-tonga ni akar sektor-sektor ale Tuhan. Asima roham ale Tuhan, saya leho mato di panguloi di hami. Narade toktong pai tihut di sude ulau ni. Asa unang mabiar, jala unang gabi hupikiri hami akan asing. Ale seda manang dohonon nami, na ikosulon nami, roha pangulion nami, tuho ale Tuhan, marparbuyehon mai, ima aka pasu-pasu di ngulu nami, di perdagingon nang di partudiope. Asong ini doa ale Tuhan di bagasan sadari nunga upasat tami, ima aka tangiang dot sertifikat tua kaya anak kona berprestasi. Baik mana sida le Tuhan kaya anak konami. Gabe marhabisuhon nasida maka porsiaiho. Jala toktong nasida marhapistaran laho mangula di parsiajaran nasida. Torup na iya le Tuhan kaya anak konami. Nara gudang na hurang dope. Na boy dikuasai nasida, dipaitiut nasida persiajaran sekolah nasida. Bahkan gudang dua kaya anak konami oleh Tuhan terteding. Alani aka kompetisi namasan waengon di pendidikan. Doh nang di parkarejon pakohonna. Alani itu hodo pasaton nami. Asi maroham oleh Tuhan to dimina mengajari. Akaya anak konami asa marhapistaran, marhabisuhon. Jala boy nasida oleh Tuhan. Gabe tahu si alas honon ni rohanami aka orang tua. Nang di tonga-tonga ni gereja, nang di tonga-tonga ni bangso on nali Tuhan. Lo sido ali Tuhan di bagasan tiki on, ima naung dilantik panitia pesta tom pemberdayaan dohot pesta gotilon. Saya pasu-pasu pargugoi masudi panitia iya ali Tuhan. Asa di bagasan hiras ni roha, jala mangulu todi nang todi namarsi hohoti. Asa margogo na sida le Tuhan lau mangulahon. Songo dia ma napatut si ulaon di tonga-tonga ni ulaon pemberdayaan dohot gotilonon. Asi maroham leon na haipason sadani roha nang saluhut aka narikoti di tonga-tonga ni aka ulaon ni. No songo ni le Tuhan di patupa huriam do aka ulam pelepasan anak sekolah tu remaja. Asa toktong do ale Tuhan di pasu-pasu hodo kaya anak konami na memasuki jenjang remaja. Jenjang umma le Tuhan na jujur mabain le Tuhan masa ketidakstabilan ala transisi nasida. Ale pos rohanami moloto dimi ale Tuhan. Toktong mengajari di ngulu nasida marhite persiajaran nasida di hatam. Tarbain nasida le Tuhan. Gabe dengan perkembangan nasida sahat tunamatoras nasida le Tuhan. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nasida. Songo ni ale Tuhan tinal patupan huriam mak ima songo persiajaran tua kananaing pelajar sidi. Saya homa toktong parjul mengalian hami sude aka orang tua le Tuhan. Asa takas hubuak kami anak kon nami ale Tuhan. Tu ajar nasiak koi ale Tuhan. Asa bui marhiti persiajaran di sian hatam. Gabe lam ditadahu ale Tuhan. Lam diokui hodo nasida doho di tonga-tonga ni ngulu nasida na gabe tahu ujahan di pangulau nasida siganupari. Ale Tuhan di bata dang lupa hami pasahaton. Hima dia kadongan nami nanaing macalo pasu-pasu perbagason di bagasan mingguan.
Ima yoga perdana siregar dohot henni apriana borusi dauruk. Asima rohama le Tuhan to dimina pasadon nasida asar gabe sada rumah tangga sioloi ho biar midaho jala toktong ulu na sida le Tuhan marsiajar di bagasan hatam pasu-pasu ma di ulau ni le Tuhan asa dengan mardalan di bagasan lasni roha dau sian aka abad-abad dohot aka panonggoti di suderuas ni huriam nama ulang tahun kelahiran do tu pernikahan pasu-pasu masalut na le Tuhan asa gabe marlas ni roha na sida marhahi pason adong keharmonisan di tonga-tonga keluarga jalaboy na sida toktong di bagasan pasu-pasumi. Lau sido ale Tuhan nang di tonga-tonga ni aka ruas ni huriam na pasaha to pilihan na le Tuhan pilihan di ganup aka pertengahan sektor do parmingguon do nang pasaha tong pilihan bulanan na Tuhan suak songoni aka pilihan lasni rohana hamuliateonna tu bagas joro male Tuhan asi maroham male Tuhan sai homa toktong mamasu-masu dohot na paron aka pasu-pasu nasian hoya itu marhite ulau nasida siganu pari jala tarbay nasida dang marhahurangan jala marlas ni roha marhasikopan di tonga-tonga ni ngulu nasida siganu pari atong tuhodo pasatu nami salut nale Tuhan dak kajojoran nami ale Tuhan pangiduan nami tu adupamu jala secara khusus ale Tuhan na hadir di sana le Tuhan ati na gudang di hami ale Tuhan na di bagasa paru kilo na borat di bagasan parsahiton na posa jalan na hupikiri hami gudang kasih solhon manang todong nang di keluarga le Tuhan na di bagasan aka paru kilo parsahiton di bagasan goarmu ale Tuhan Yesus Kristus mangasahon mudarmu na badiai homa na pamalupon jala boedo na pahisarhon di salhut aka sian sahid nasidai mauliate mali Tuhan marhite hatam dang adong nasotar patupaho oleh Tuhan alani bolas mahami dinalaho mulak kami siam bagas joron pasu-pasu mahami jupang maakana denggan di tonga-tonga ni ngolunami mauliate madi ho oleh Tuhan hola na mangasam guari Yesus Kristus hu pasat kami tangiang dot ililik nami. Amin. Tasabut mah hatan itu hata di bagasan tikion di namarede hita nomor 210 ayat sadarot manghud los tapasahat mah piliatta tu huriata.
pasatot tama ima padidion nabadia tu onom halak poso-poso alani mangaradi ma di hamu akan atoras di bagasan tikion tapare di main deta nomor 146 ayat sada tabayat 2. Martang yang mahita. Alia manami na di banua gijang narodo hami tujulom mambuan akadat danakon. Saya si maroham jalu mana sida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargugui mana sida mangiahi hangulua sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama membuan dak danak si didionon tanggyo kamu majolo hatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tu lihat portibion ni nama dok akasisiana. Udai hamu masalut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan guarni debata ama don anak doktor di porbadia. Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot mah, sai donganokku do hamu ganup ari, rasi rasa ro ajal di hasianganon. Manang ise na porsea do ni didi dapotan hanguluan. Ale na so porsea hona uhum sugut. Tangyo kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan membuan dak danak Tuhan Yesus asa di jama. Ala jauh ni debata. Na tutudo na hudok ko Tuhamu. Manang ICP anggo sosongon dak danak ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadat danaki di apehon matangan na tunasida ma masu nasida. Atong hati dako kamu majo ha porsea munai. Au porsea. Kudus yamun debata jauh. Au porsea. Atong tangyo kamu jala alusi hamuma hatana husukunon. Na parjulu. Di pangido hamu noaeng didion akadat danakon tu bagasan nahina porsea muna alusi hamu. Na paduahon. Beha. Na ulu do hamu mamudai anak komunaun. Asa diboto. Jala di ihuton nasida hatani debata alusi hamu. Na patuluhon. Na ulu do hamu marsuru nasida tu gereja. Do tu perguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamu.
atong tapasah manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Hundul Mahmud. Maju dong. Naik ke atas. Nah, kesini ada. Nah, ya, enggak apa-apa di atas. Bagus. Tiup kamu maju nih. Tiup kepala yang belakang aja. Iya. Ya. Si Nadine. Ya. Ale Nadine Esther Agave buru nabi tupulu. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar itu di purbadia. Amin. Palua tanganmu. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habungan tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lelengna. Amin. Ya, maju. Renhat deh. Ale Renhat Febrionardo Luis Napitupulu. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habo montu bagasan harajau ni debata rodisan lelengna. Amin. Ale Gabriel Daulat Levin Siapturi. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habuk mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Ecclesia Agatha Siaturi. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di mau tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Benetta Rotua Sidabariba. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata mahu di habuk mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Anggita Elizabeth Siahaan. Udi di
Do tu bagasan goa ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goa ni to di purbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di hatbungon tu bagasan harajau ni di bata ro di saliling ni lelengna. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Nunga hupasat kami akadak dana kontuho. Jala di jakon hodo nasida gabi anakum. Marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan nasaling lelingna. Nasi maroham doh dia kana toras nida dana kon. Sai pargugui jala ajari manasida. Manunggu-nunggu dak dana kotuho asarap nasida taruli di aka artani harajaumu. Amin. Marede hitasia nomor 145 ayat sada. Laos jongjong mahita salhutna. Tatangnya koma pilihan nata pasahat di bagasan tikon martang yang mahita. Ali di bata amanamina di bano gijang. Hodo haroroni saluhut silan di hona dinggan no nasa uli basa namaliutus. Upasat kami masih ada lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa uparahasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam do ni porti bion. Buhai marohanami marhiti-hiti terdim. Asal mutadah hami goreng silan lehon mitu hami. Asal menggiri-giri kami mendok muliati Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinar badia maguarmu. Saya romah rajaun. Saya sahut malomoni roham. Di bano tongaun songona di bano gijang. Lehon matu hami sedari on hangulua siapari. Saya sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami tugi untuk pangujunan. Palua mahami sian pangang.
di bagasan dame. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutur dini. Dihita salunah amanami do inanami nahina holongan nunga ta puji Tuhata jala nunga ta jalo pasu-pasu nasihat Tuhani siam bagas jorong sai mangula mahatani Tuhata mamasu-masu hita sude di sude ulot tai jala tau mai saluhna puji-pujian di bata songon buah-buah di khususna di kepanitiaan duk sai parmingguanon marpung bajo hita satokin di lantai sada ima sude nakiningan naung dilantik ate. Doh temu saya di hita saluhut nah tetap do hita prokes di sude aka parsaurata asabui lam tadi dama lasni roha hahi pason di hita. Kami namar marhubas di bagasan sadarion mulai sian organis song leader lumobi aka parlado di son nama kubasi minggu ta sadarion dang kami sadiri uluan ni Huria HKBP Cimanggis pasahaton selamat hari Minggu madi hita sude hor semahita iya jadi aka natar didi boy tu jonjong ate bia adong nama jalak kamu secara prokes sate romah hamu amang tu jolo. Dan hulu pangon, dan pola babir, arau di
volume kayak tadi settingannya kayak awal dinormalin lagi coba lah. Udah normal. Hah? C. Udah nggak kuat dia kan? Udah nggak kuat. Sini juga udah nggak kuat. Cek, cek, cek sound, cek, cek. Mana le? Cek, cek sound, cek, cek sound, cek satu cek. Check sound check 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 sound check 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 satu check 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 satu check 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 satu check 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 satu check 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 satu check check ya check satu check check lu check satu check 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 sound C C C C